استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. صراط الله ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه وعن محمد بن كعب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daripada Muhammad bin Ka'ab, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi kata beliau pernah bersabda, inna awwala man yadkhulul jannata min hadzal babi rajulun min ahlil jannati. Sesungguhnya siapapun orang yang masuk ke dalam surga tapi cirinya min hadzal bab, ada kena seorang masuk jalan lawang ini menuju masjid, maka itu orang rajulun min ahlil jannah, seorang laki-laki yang tergolong ahli surga. Dudukan Nabi di masjid, karena di sini ada orang masuk jalan lawang situ, orang itu ahli surga. Padakhala Abdullah ibn Salam. Tiba-tiba kada berapa lawas masuk seorang sahabat namanya Abdullah bin Salam. Faqama ilaihi nasun min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Setelah untung ngomong sama Rasulullah, lalu mereka pun berdiri mendatangi sahabat Nabi tadi kepada Abdullah bin Salam. Jadi semua yang berkumpul tadi sama Rasulullah, mereka setelah selesai berjurut mendatangi Abdullah bin Salam. Fa'akhbaruhu, dan mereka sahabat Nabi tadi memadahkan lawan Abdullah bin Salam. Bidzalika, dengan ucapan Nabi bahwa sidin Abdullah bin Salam termasuk ahli surga. Wa qalu, lalu mereka semua sama punya pertanyaan. Akhbirna bi awsaqi amalin fi nafsik. Padahkan panglawan kami amalan yang paling engkau pegang, yang kada akan engkau tinggalkan, yang kada akan engkau lapas. Fi nafsika, di dalam diri engkau. Tarju bihi, yang engkau berharap besar dengan Allah, bihi, selamat sebab amal itu. Faqala, lalu dijawab oleh Abdullah bin Salam, inni la dha'ifun, aku
sesungguhnya ikam percaya ataupun kada. Ini taukid. Ini percaya kah ikam kadakah aku ini orang nang kada rajin baamal. La pulang berbuat. Ini laba'ibun. Wa inna awsaqa ma arju bihillaha, dan sesungguhnya yang aku kada melapas lawan amalan dan aku berharap dengan amalan itu akan Allah. Pertama, salamatus sadri. Aku kada pernah punya hati bermusuh lawan orang. Dadaku artinya hatiku kada pernah behual lawan orang, atau bahasa Banjarnya kada pernah menganggap orang itu memusuhi. Kada pernah. Jadi kada ada musuh di hatiku. Karena aku ini mun beramal, bertahajud, kada kaya orang. Lamah awakku. Berwirid kada kaya orang. Tapi aku punya amalan nang ku amalakan di dalam hatiku ya. Yaitu hatiku ni kayak apa aja orang, aku kada menganggap orang tu musuh. Artinya sifat 20-nya jalan Pak. Mintu aja Pak. Artinya sifat 20 yang ada di dalam jiwanya Abdullah bin Salam jalan. Menganggap semua makhluk ini adalah mazhar Allah Ta'ala. Artinya mazhar dalil. Artinya dalil sidin menganggap ini gawian Allah. Ujian terhadap aku. Allah kada mungkin dimusuhi. Allah kada mungkin dimusuhi. Jadi neng ini kayak ini kelakuannya, nini kayak ini kelakuannya, neng ini kelakuannya. Bersepuluh orang macam-macam kelakuannya di sini non aku, nang 10 nih hilang, aku pandang sikong aja orangnya. Karena nang 10 ini 1 sampai 10 itu semuaan adalah dalam ilmu tauhid wahdaniyat pada asal. Amun itu dari Allah berarti ujian ngarannya. Ujian ngarannya. Nah, tinggal aku lawan Tuhan berhadap. Aku kada menghadapi nang 10 ini. Nang 10 ini makhluk. Nang ku hadapi nang maolah lawan si makhluk, lawan si perbuatannya hasilnya nah. Itu nang ku hadapi artinya Tuhan. Nah, sekarang aku ini berurusan lawan Tuhan. Jelas hatiku kada memusuhi Tuhan. Itu jelas sudah. Kada mungkin aku sangit lawan Tuhan. Kada mungkin aku marah lawan Tuhan. Cuma aku jersiden malah mencari sangka baik lawan Tuhan. Tuhan ini mendatangkan aku kayak ini, sangkaku baik aja lawan Tuhan. Jadi aku lawan siapa aja, kada apa-apa. Kada apa-apa tadi Pak. Yang diamalkan oleh orang-orang saleh, itu yang dipegang oleh orang-orang saleh. Salamatus sadar. Dada ini kada pernah berhual lawan siapapun. Hati maksudnya. Jadi paling bahagia orang yang kada bisi musuh. Itu paling bahagia itu. Orang yang kada beisi bukan kada ada musuh. Maaf. Bukan kada ada musuh. Orang kada beisi musuh. Bukan kada ada musuh. Rasulullah paling banyak yang memusuhi. Ulama paling banyak yang memusuhi. Orang saleh paling banyak yang memusuhi. Semakin gonol pangkat, semakin gonol ujiannya, ya kan? Nah, cuma orangnya nang dimusuhi tadi menganggap kedadajinya musuh. Musuh tuh kedada, nang ada tuh hanya kekasih. Inna syaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Tafsirnya, Inna
asyaitana lakum aduwwun fattakhiduni habiba. Sesungguhnya, tafsir zahir dulu, syaitan itu musuhmu selamanya. Jumlah ismiyah tufidud dawam. Sesungguhnya, sebujurnya, nang kada berraguan, kada bayak, kada besaksakan lagi. Syaitan musuhmu belawasa, maka jadikanlah dia musuh. Tafsir zahir. Tafsir batin, fattakhiduhu aduwa ay fattakhiduni habiba. Jadikanlah syaitan itu musuh, ujar tafsir batin, jadikanlah aku kekasihmu. Musuh kudu usah diurus. Tian hanya kawin. Dua laki bini dalam kamar, ada orang di luar kamar menyambati pian, apa keluar? Ya kan? Apa keluar? Bini sudah betilanjang. Pian sudah jua betilanjang. Orang menyambati, keluarlah. Kira to jelas bungolnya. Pasti logika kita baik menutui bini itu musuh, jangan jadikan musuh. Fattakhiduni habiba, baik lawan kekasih. Jadikanlah aku, kata Allah, kekasihmu. Artinya kita berurusan sama Allah, kedusa berurusan lawan nombor 10 tadi. Nah, ketika kita udah jadikan Allah sebagai kekasih, nombor 10 tadi menyambati mahapa kita, kebetulan ketemu, kita lembut ngomongnya. Karena kita ada menganggap musuh ini. Kem ini ya. Iya aja mau nyolo nang salah minta ampun aja. Tarido aja, kada apa jua aja. Han lembut nang itu pandir. Kenapa jadi lembut ke itu? Inya kada berurusan lawan ini, inya berurusan lawan Allah. Nah, cucokailah ahli surga. Mun nangkai ini bisi hati. Kada ada bisi musuh di dunia nih. Kada ada bisi musuh. Satu amalan nang sabab orang itu kata Nabi rajulun min ahlil jannah. Orang tu masuk surga, ya Nabi minta ta. Siapa kena nang masuk ke lawang ini ya Nabi, orang tu masuk surga dan ahli surga ditungguinya oleh sahabat. Masuk Abdullah bin Salam. Ya nang ditakuninya apa amalan pian? Amalan pian ini nang apa? Pertama, salamatus sadr. Orang yang berbisnis, orang yang berurusan lawan manusia, kawas salamatus sadar, waduh ahli surga lah. Orang berdagang, kawas salamatus sadar, ya udah ahli surga lah. Mau tangi lawan orang, pedagang. Berjanji apa? 2 bulan kena baju tu lunas, berjanji. Sekali sampai 2 bulan, kada bayar. Kawasalamatus sadar diurus tetap. Ingat juga janji. Ada duitnya lagi aja. Senyum aja. Kenapa? Kada berurusan non ini, berurusan non Tuhan. Mun Tuhan membukakan hatinya jadi, mun kada. Nah sekarang Tuhan belum membukakan hatinya. Apa rahasianya? Apa baiknya? Lalu sangka baik non Tuhan. Nah kawaka itu udah min ahlil jannah. Cuma ngalih pangle. Tapi surga itu kata awapang ditebus dengan uang ribuan. Kada kawa jutaan, kada kawa miliaran, triliunan kada kawa, hanya ditebus dengan satu salamatus sadar. Sebertaan kita pasti ada masalah yang berhubungan dengan orang, lalu kena muar lawan orang itu, benci lawan orang itu. Ya kan, sangit lawan orang itu. Nah, menyangit lawan orang itu, nah itu bisa penyebab kada masuk surga. Nah, kita berurusan dulu. Berurusan lawan orang itu dulu. Ya kan, tuh pedagang misalnya. Nah, sama tuh. Hubungan lain-lainnya.
lawan mintuha lawan minantu kawa kada salamatus sadar harapan mintuha mongkosi memodali nih sakalinya mbah seorang kawin kada deh igul-igul malah mintuha minta duit seorang misalnya nih kawa kada menganggap kenapa karena ini lain gawian sidin itulah yang dididikkan oleh almarhum orang tua dari guru kita Abah Sidin mendidik peguruan kita nih almarhum ini lain gawian makhluk jaya itu aja pedoman ini lain gawian makhluk paham-pahamnya lagi hari-hari kayak itu maka kebetulan juga pulang ujiannya juga datang aja terus mbah dapat mengunjun dia dirampas surang juga kunjunan han pulang nih juga hendak marah jai lain gawian makhluk tertahan jadi sampai Sidin pernah ngomong aku di Sidin kada suah merasakan nangaran sakit hati itu kayak apa nangaran sakit hati itu kada suah merasa kada suah tadi banyak ya kan masin suah merasa ini kada suah merasa sakit hati kayak apa rasa sakit hati itu nya Sidin kada bisa musuh Sidinnya ini kada bisa musuh lagi halus kakak-kakakmu ini pulang dilajari kayak itu melawan iya dilajari kayak itu nah di lagi gawian makhluk Allah lagi gawian makhluk bah ya teman maling menjuntan abahnya dihualnya padahal maksud kuitan kan mendidik supaya anak ini terlatih untuk memandang Allah dahulu memang istilahnya kesungsungan tapi terbiasa itu beundurnya nyaman aja kan mundurnya nyaman aja cuma nih itu dulu khajal Abah Sidin memang dapat didikan dari Datu Kelampayan Sidin lalu mendidik anak Sidin satu was nilenggen makhluk ya Allah lain gawian makhluk pukuli orang Sidin ya tunang abah nih pura-pura kata tahu ayo pura-pura kada tahu kayak apa anak nih lain gawian makhluk tuh Pak lain gawian makhluk ini ujian Tuhan titik bisa ini ujian Tuhan mbah jujur juga Bang lah manusia ini kada kau membunguli kita kada Tuhan nang mau uji ya Allah inya lambat apa mau urus inya lambat bayar inya mengambil barang masuk kada membayari semenyantukan kada Tuhan nang maatur anunya maulah jadi ya Allah Masya Allah kana wa malam yasha nah lawan Tuhan cuma lawan inya Bang berani lambat takdir dipandang tetap dijual duit nah takkan manusia nih yang diuji kita nih diulah Tuhan inya tuh dasar raja pendusta raja pendusta orang ada duitnya tapi rumah nukar kendaraan nukar bayar hutang sama seorang ada mau jatuh mana kalau memancing sangit seorang nih oh ini lain gawin makhluk titik kawa ada lain gawin makhluk dan kawa ya Allah penting dulu itu pangda jalan selamat lalu mun dada tadi selamat dada nih selamat berarti sehat amun sehat datang di mana sakit hati dada selamat mun awak tuh ada sing selamatan Mang duduk di bawah pohon nyur gugulinya buah nyur berjalan jerungkup kada ada aja musibah tapi itu menampak maolah hati kita tuh na asal bakarat jadi pedang yang mengkilat karena kawam kada diuji gitu nawah na selamat terus nawah tampaan nyepang juga satu dua nang jadi Abdullah bin Salam ini ahli jannah wa tarku ma la ya'ni dan aku nih Sidin bepandir kecuali penting
mun panting hanya aku bepandir aku tinggalkan sesuatu nang kadeda manfaatnya sama sekali lawan aku mun ada manfaat ku gawe mun kadeda manfaat aku kada lawan aku nijusidin urangnya lama kalau kau bawa apa cuma nang mana bermanfaat itu nang kau gawe terutama pemandiran jadi dada selamat bukahnya kemuntong. Ini bila dada nih berasih, lupa kamuntong sini tak. Lalu pandir ni nama, bagus juga. Mudah-mudahan kita dapat berkah daripada kitab Ihya Ulumuddin. Mudah-mudahan Imam Al-Ghazali berkat beliau kita dapat salamatus sadar. Mudah-mudahan kita yakin, meyakini barang jalan selamat dan jawaban segala masalah itu walaupun belum kau menggawi. Kita membenarkan ketika orang membunguli kita berurusan ini supaya tenang nih kayak apa? Pasti kita harus menganggap lain gawian makhluk. Lalu kita berurusan ini tenang lawan orang ini karena kita menganggap nih dari Tuhan ini adalah kayak kantor pos juga bahari nama atar sepeda tematar surat isi surat tuh bemamai maulah si tukang pos ini dimamai inya mah antarakan surat bener jah sini nyobong ini kenapa nih udah nih dimamai orang udah kada tahu jinya nyematar sama makhluk nih kan hanya jumbatan dari Allah maatarakan ujian kepada kita inya maulah dimamai naik begamatan. Kita yakin barang dulu itu memang jawaban, tapi kita ngakui belum kawa ya Allah ma'amalah. Tapi ulun membenarkannya Tuhan bahwasanya jawaban masalah itu. Nah, at-tasdiq bi ilmina hadza wilayatun sughra. Membujurakan lawan penderan orang-orang saleh bahari, membujurakan aja udah dapat pangkat wali halus. Artinya orang itu tak masuk di kasayangi Tuhan. Nah, wali gono itu asalnya oleh halus juga dulu. Kada mau langsung wali gono. Nah, nang sakitnya apa nang dipender oleh orang saleh bahari sudah didustakannya kayak apa? Kada mau nerimanya, kada membenarkan. Nah ini nang alih makam lah. Bahkan kitab-kitab orang saleh tapi dibacanya lagi. Jadinya kada seiring zaman lagi. Zaman kada menuntut kayak ini lagi. Kayak apa gerak? Jaka kawa Quran itu dibakarnya. Cuma Quran menerai. Nah, paham nggak? Mudahan kita kawat. Masya Allah. Makin bergonol, makin bertinggi naik gunung, makin berderas angin. Mbah, yang salah siapa? Kita. Kenapa karena naik? Angin itu mulai bahari di atas tuh kayak tuam. Kalau nyalakan angin. Angin itu kayak tuam. Kayak tuam. Mulai bahari dahnya kayak itu. Kita naik ke atas berarti kan kitanya nang harus menanggung resiko bila di atas tuh anginnya deras. Bilanya mengikuti iman, pasti resikonya sudah ada bala. Kada kawapang iman nih dipingkuti ini kada ada tes. Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna. Kada mungkin manusia dibiarkan berkata beriman, wa hum la yuftanun. Mereka kada pernah dites kebenaran beriman kadanya kada mungkin. Pasti dites dulu. Kada mau apa? Tes dulu. Tes cobaan, mek aja bertes. Tes cobaan. Nah, Allah. Kita ini kan orang beriman, orang Islam, ya kan? Pasti dites, kada dapat, kada kena balanya. Nah, makin begonol, iman makin begonol juga gelombangnya, ya Allah. Cuma tadi Pang. Ya mudah-mudahan itu aja sebuting. Nah, jangan apa itu deh. Ini lain gawian makhluk. Itu aja sudah. Ini lain gawian makhluk. Bagawian siapa? Nah, boreng. Harusnya bertakun lagi. Itu boreng alamnya. Ini lain gawian makhluk sudah. Nah, artinya kita tuh di
disuruh berurusan tuh lawan Tuhan hati, maksudnya lah ini hati. Kalau jasad sama makhluk ya biar kita urus, tapi lembut, udah beradab, bersyariat. Jadi awak bersyariat, hati bahagikat, gabung dua selamat. Jujur jua pang takajut dah nu ada jua pang takakajut. Sandalnya nukar turun ke majelis, bulik dari majelis hilang. Takakajut wajar aja pang. Jadi, kalau sandalku hilang ya. Jadi jenang kawan. Lain gawian makhluk. Yang mana nyoba bener ya. Anu takajut aja. Pada sadar ya juga memang ini lain gawian makhluk, lain gawian maling, lain ini Tuhan yang mencoba hatiku. Kan kayak itu nang bujurnya nih. Oh ini Tuhan mencoba hatiku. Sidin ampunnya, Sidin mengambil pulang. Kenapa aku nama uang? Semalam Sidin memberi, sekarang Sidin mengambil. Kada jawab mengambil, Sidin mengambil pun Sidin juga. Kada nyenang mengambil pun aku pang nek. Nah, cuman ini kita cari ya dulu nah. Nah, tapi lembut sudah. Betapa non petugas. Adakah melihat sandal kayak apa aja buatnya kini. Kada dapang, sudah hajar. Nah, tapi tenang. Kada pemamai tak. Hamuh. Nah, itu ciri belainnya tuh orang beriman kada mau hamok, orang kada beriman kada sempurna hamok. Ya nangjar agama tuh ciri ahli surga tuh muha tuh kada merangut. Maksudnya hati tuh. Mun muha dasar kaitu asalnya kenapa apa? Kalau bang orang nang asal dari sononya kayak itu ahli neraka tuh jangan ada dasar dari sononya kayak itu kayak apa? Maksudnya tuh hatinya kayak itu, kayak itu. Insyaallahan ini Imam Ghazali lah menulis hitam di atas putih. Ya Allah memadahi lawan kita, menyelamatkan dan menjawab masalah kita. Maklum lah ya Allah. Karena bini lah, urusan anak lah, keluarga lah, apalah beratan. Pokoknya lain makhluk. Cuma di sini janda kan yang gurunum. Lain gawe makhluk. Nah, hanyar nih jurang nih. Hanyar gila benahan orang. Ini beranai aja. Senyum aja. Kita sudah yakin bila gawian Allah, nah nyata kita kada kau sangit, itu nang nyata dulu. Allah kekasih kita, orang nang dikasih kita kau disangiti pang. Iyalah kok, mau lah kita sangit lawan kekasih. Iya, ya kelak, paling beranai. Biar kita ngerti dulu apa kelakuan kekasih, tapi beranai aja. Tapi lawan Tuhan urusan aja. Jadi semakin gonol bala, semakin berpingkut lawan Tuhan sebenarnya. Semakin gonol bala, semakin berpingkut lawan Tuhan karena lain gawean makhluk. Jangan disuarakan nih di sini jalan. Mun disuarakan karena giga pulang bore. Jual orang ikam ngena. Mau lah lain gawean makhluk itu jangan maling senyataan mambil gitu lain gawean makhluk aja. Kami kada paham. Aku mah bingung. Mun ikam pandai lain gawean makhluk tempiling nih jinya. Tempelingnya ikam misalnya ayo lain gawean makhluk ikam. Biru muha. Nah itu di hati, masya Allah. Ya Allah. Ini pedagang-pedagang Banjar nela. Kenapa jadi lambat sugi? Nang nyata dulu nang secara logika aja kurang menukar jo ini banyak utang. Oh lambat pedagangnya sugi. Kada diutangi pulang kada keluar barang di toko. Mencari nang kontan kurangnya ada. Ada orang nukari tapi sebulan sini juga. Nama adanya nang sebulan sini tuh lambat kalau duit masuk. Kada dikeluarkan barangnya di toko sasak. Jadi keseraba salah kasihan. Jadi jawaban paling tepat apa? Inilah Tuhan, kainian Tuhan. Di Banjarmasin Tuhan kayak ini kelakuan. Ramai. Bengalih. Mbak di Mekah lain pulang kelakuan Tuhan, di Turki lain pulang kelakuan Tuhan. Cuman ini 7 orangnya, ini 7 pun kelakuan ada belain bang, bapak mencari lagi bapak kikih dalil 7 orangnya. Cuman ini yang jadi masalah nih, paham kada lawan kelakuan orang nih nah.
Dan kita ini kada paham. Tuhan ya, napa bolehlah mausul, bunyinya mausul paham. Kawalau ulun sugih Tuhan. Kekeh naikin dulu aja Tuhan. Nah Tuhan ini kada paham. Kan bunyi mausul tapi mengaras. Harus yang mausul tuh Tuhan kayak naikin sugih. Aja Tuhan. Kalau Bapak. Ya dah. Ya nang lalu siapa ma'amalakan dan itu wirid ridur latif, ratibul hadat nang pagi 3 kali raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula. Siapa 3 kali pagi dibaca, 3 kali sore, orang itu diridai Allah. Kenapa jadi Allah meridai? Karena bila membaca itu paham artinya aku ridha lawan Allah. Berarti inya ridha. Bila inya ridha Allah ridha. Bila inya muar Allah muar. Unda Tuhan salahnya wajah. Bila nyawa muar lawan unda, tak kau lawan. Unda muar gitu kan. Bila nyawa ridho lawan unda, unda ridho juga. Nah, cirinya Allah ridho, kita ridho. Kalau usah cari ciri. Bila kita ridho sama Allah, Allah ridho sama kita. Bila kita muar sama Allah, Allah muar sama kita. Kalau kita membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina. Lawan ilmunya tadi, ini lain gawian makhluk. Mau kada mau kita paling kada sama baik lawan Tuhan. Paling kada. Ya mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan. Ini bebinian macam-macam inilah itulah bebinian dan kesian. Bisanya bebinian ini menangis. Nangis kesian. Kenapa jadi menangis? Minta tukarkan baju hanyar tuh Bang. Menangis bisanya. Apakah masalah menangis kesian? Apakah masalah menangis kesian? Itu jadi bisanya. Kadang-kadang bisa berpikir ngarengin babinian. Artinya utaknya tuh kan kada setinggi nafsunya kayak itu. Ada lelakiannya nafsunya rendah, utaknya pintarnya tertinggi, jadi banyak ketujuh membunguli bebinian dah. Wa qala Abu Dzarrin Al-Ghifari, sahabat Nabi pun pernah lagi berkisah. Abu Dzarrin Al-Ghifari qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku jar Abu Dzarrin pernah dipandiri langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala u'allimuka bi'amalin khafifin 'alal badan thaqilin fil mizan. Wahai Abu Dzarrin Al-Ghifari, kam hendaklah Nabi kulajari amalannya tuh nyaman bener digawe, ringan 'alal badan. Gawiannya tuh nyaman. Thaqilin fil mizan. Tapi mun di akhirat kena kunul bener pahalanya. Halus saja amalannya tapi pahalanya geduk. Qultu bala ya Rasulullah. Bukan na'am lagi, bala. Dijawab oleh Abu Dzarrin, nggih lunakon ma'amalakan. Bukan na'am lagi. Ini bujur-bujur siap komandan. Nah itu. Ya Rasulullah. Qala huwa. Satu jar Nabi amalannya as-samtu. Jangan bore. Mbak berdiam. Artinya berdiam dari dosa. Maksudnya lah. Berdiam dari gibah. Dari berdusta. Banyak aja berdiam tuh. Berdiam dari nyambati orang. Berdiam dari ma'adu domba. Banyak aja kena nangaran berdiam deh. Satu. Wa husnul khuluq. Dan penyangitan jangan, engken jangan. Jadi penyangkalan itu kededa, ya kada bisa musuh deh. Jadi kembali ke atas itu tadi juga kisah nyata. Artinya jangan banyak ngomong dosa dan dada selamat. Puterku malayani dan gawian tumun kada bermanfaat jangan digawi. Jujur juga. Pian disambati orang. Contoh aja panglani, contoh aja. Pian disambati orang. Pian hadapi itu gawian gak ada bermanfaat. Kirakan ya dalam-dalamnya. Kirakan dalam-dalam orang nyambati pian. Pian hadapi orang itu gawian gak ada bermanfaat. Bujuran tak. Kita buang-buang waktu pian menghadapi orang itu. Imbah kita hadapinya ampihlah. Kita lawani, kita jelaskan, kita terangkan. Ampihlah yang menyambat. Belum tentu. Bisa api ini benyara. Artinya kita buang-buang waktu. Mbah nang bagus tuh apa? Beranai.
biriginya habis bensin. Seorang jangan mungkailah berana. Nyetu kan nyampe. Mun kita melawani kada berguna waktu. Itu misal nang meninggalkan sesuatu nang kada ada manfaat bagi engkau. Wa qala Mujahid. Nah, telah berkata Imam Mujahid, ini tabi'in, ialah Sami'tu bin Abbas, aku pernah mendengar langsung dari Abdullah ibnu Abbas, sepupu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bertemu lawan sepupu Nabi, bukan bertemu Nabi, artinya bertemu dengan sahabat, maka ngarannya tabi'in yang pertama. Dan Rasul pernah bilang, sebaik-baik masanya aku. Kemudian masa sahabat. Kemudian tabi'in yang pertama. Kemudian tabi'in yang kedua. Artinya Imam Malik itu adalah tabi'in yang pertama. Berarti Imam Malik, imam yang lain walaupun nggak pernah ketemu sama Rasul, itu udah diucapkan dalam hadis Nabi sebaik-baik masa. Semua benar. Itu Nabi yang ngomong. Nah, ujar Sidin aku suah mendengar dari Abdullah bin Abbas. Yaqulu khamsun lahunna ahabbu ilayya minad-duhumil mawqufah. 5 macam perkara yang 5 macam itu paling aku sukai daripada kuda yang diwakopakan. Zaman bahar itu unta lawan kuda tuh harap benar tak. Jaka kita ini Mercy ke Hammer lah. Pokok paling harap tunggangan, ya kan? Nah, bersadakah lawan yang paling harap tunggangan, harap nang 5 nih. La tatakallamu la tatakallam fima la ya'nika fa innahu fadlu. Jangan ikam mengucapkan kata-kata yang kada jauh untungnya bagi ikam. Itu ngarannya pudul. Orang kampung nyemet pudul. Artinya labihan. Wala amanu alaikal wisra, dan aku kada merasa aman kalau ikam berpendar nang kada berguna itu, bahwa ikam lepas dari dosa. Aku kada aman. Bisa-bisa kena gara-gara berpendar itu tak ucap dosa. Wala tatakallam fima ya'nik hatta tajida lahu mawdi'an. Dan janganlah kamu mengomongkan kata-kata yang sekalipun bermanfaat bagi engkau, kecuali dilihat dulu tempat dan waktunya pas kada. Pulang juga. Jujur bujur tapi belum tentu pas. Fa innahu rubba mutakallimin fi amrin ya'ni, karena berapa banyak orang berpendar pada satu masalah yang memang bermanfaat, qad wada'ahu fi ghairi mawdi'ihi, tetapi inya meletakkannya bukan pada tempat. Jujur juga madai orang di orang banyak udah nyawa di taksi kuning bamamai hanya mau ya lah lain wadahnya nyawa beginian buka aurat haram hukumnya haram, harus nyawa bahwasanya tutup aurat. Di taksi kuning itu ada nang baju yokensi, ada apa lagi, ada nang bekutang aja. Maka agama sudah bilang aljar qoblad dar, ya lah tetangga dulu baru beli rumah. Jujur kada? Sekarang kau udah di taksi kuning tuh kayak itu, seorang masuk nang bungol siapa? Aljar qoblad dar. Kalau mau beli rumah, jangan rumahnya tetangga di situ aman apa enggak? Enak apa enggak kampung itu? Kalau enak baru. Nah, kalau nya kada enak, nukar juga di rumah situ. Siapa yang salah? Seorang. Tapi taksi kuning ini alhamdulillah. Nah kesini nyatanya dulu no. Jilbab bertaan.
supirnya jadi binian juga. Nah itu, ya kan kita harus ngomong di tempatnya, jangan di warung tuh tugasnya makan untuk minum teh. Kan ada berdakwah di warung situ. Lain wadahnya, ya Allah. Nah, di masjid dilanggar wadah berdakwah, kada bedangdut. Salah juga. Kalau paling di masjid bedangdut, saking ya, artinya tidak ada perselisihan. Apa ya, persatuan dan kesatuan dijalin antara panitia masjid dan panitia dangdut. Ada yang topang, batnya lain, batnya kada sama. Mau di masjid bedangdut, nang penyanyi pulang, nang selawar bawahan handap. Kenapa jar panitia masjid kada menanggur? Persatuan dan kesatuan harus kita jalin. Datang di mana dalilnya persatuan dan kesatuan? Maka nang melihatnya bukan jamaah pulang. Tapi kada ada sekolah masjid nang kayak itu lah, kada ada sekolah. Ada panitia berpikir. Pikir, mana ada di masjid bedangdut. Bedangdut itu maksudnya nang auratnya, bukan dangdutnya. Nang bahas nih auratnya itu. Cuma biasa dangdut tuh identik lawan aurat. Ana saballah, inti saballah. Separuh nih kelihatan. Wala tuma mana tadi? Fa'anita. Fa'anita. Pel madinya Anita ketamul dorokta nih wajannya. Jadi tak ketemu ta batas ditnyarannya. Nah. Maka ikam itu bilanya berpender bukan pada tempatnya, ikam itu akan mendapat beban syiddah wal haraj. Jadi masalah jujur apa? Bermasalah. Nah, dua sudah. Wala tumari haliman. Nah, insyaallah kemiskinan pulang kita ulang dari awal. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah berasihi dada dan hati kita. Mudah-mudahan sebertaan selamat dunia dan akhirat. Afdalul ibadah la ilaha illallah la ilaha illallah.